Uno munsi nta majambo menshi, n'akanyamuneza gusa, n'akanyamuneza kuko birahaye biraboneka yuko koko Uburundi bwasubiye ku ntahe yabwo yo kwikukira. Abarundi baratanguye kuboneka neza kandi biyerekana ko bakunda igihugu cyabo. Abarundi bariko barerekana urukundo rwamye bubaranga guhera kera. Ibi abanyempano b'imico n'akaranga bariko baratugirira niwo muco wa kera, aho Abarundi bakorera hamwe, bagashira hamwe, bakagira ikibiri. Abarundi ba kera barakunda igihugu cyabo gushika naho mbere n'abakoroni, kugira ngo bashobore kuducura bufuni na buhoro, Abarundi bagwanye n'Ubudagi imyaka 7. Ndetse harabaye n'Abarundi bitangira igihugu, na cane cane ngaho turibuka intwari Bihome yavuze ati: "Hako umwami apfa Uburundi bwa bujakaye, ni jewe nemeye kubwihebera." Niwe yatumye haca haba ibiganiro, kuko byari vyabananiye yuko igihugu c'Uburundi bagifata. Mwene iki gihe niho duca twibutsanya rero akaranga k'abakera, imico yabo. Umurundi wese yari ingabo, Umurundi wese yari ingabo ikingira igihugu. Kera rero Abarundi bose bari ingabo kandi barigura igihugu. Abarundi barakundana, nta Murundi yasegerereza, kuko niyagize ibyago baca mutabara, bakamuterera, bakamugemurira. Ubu vy'amahasa baca baza gukeza amahasa kugira ngo umukenyezi yibarutse ntarye urubutiro. Mu Burundi niyo ugize ibyago, inkuba igakubita inka zawe, baca bagushumbusha. Urukundo rwari ruhari. None rero urukundo muriko muratwereka na karorero. Mwebwe mwari abantu umwe wese yokwihahira, none uno munsi mwese mwaje ahabona muri kumwe. Ahandi ho hariho ari kuvuga ngo yabo cabona yuko jewe ntakomeye ndi kumwe na naka. Vyerekana urukundo. Rero ndabakengurukiye cyane. Nagira nshimire cyane cyane Mukombozi. Mukombozi yaraje aranyegera, arashikiriza iki ciyumviro: "Ntivyo vyoshoboka, ntibujya murashobora guhura?" Ati: "Birashoboka, nyiganira twumve." Ndamutuma ko kukirimba, arabinyiganira, numva ni bizima. None nimuraba ingene ari bizima, mumukomere amashi cyane. Mukombozi, mukomere amashi cyane. Ndashimira Imana kandi ko uyu munsi ubaye w'imboneka rimwe, nanjye ndi umujama w'ugwaruka. Kuko rwaruka rwinshi muri mwebwe ubu turandikiranira, turandikiranira tukamenyana. Ndanezerewe rero cyane kubana n'abanyempano, kandi nshimira n'indogozi zitari nke zaje kubashigikira. Kare umuvuzamuziki bacavuga ngo ni umubandi, none ubu umuvuzamuziki ni umugwizatunga, ni rurangiranwa, baba byifuza ni benshi. None rero ndabakeje, kuko niyo mugiye mu bindi bihugu ndabona ingene babakira, ndabona neza ko mwamaze guha ishusho nziza igihugu cacu. None ndabakengurukiye, mugume mugira umunsi mukuru mwiza, umunsi mukuru wo kwikukira mwiza ku Barundi mwese. Imana ibahezagire. Akabonwa na bose.